Only yangfala gel i stap drim long wanem bai i kam. Oli stap hop nobodi bai laef blong oli gud. Bae oli save klaem antap long maunten, bae oli save winim skul blong God. Mo wokabaot i go long laet blong gudfala san. Mi wantem tanis, mi wantem flae. Bae mi kam wan paelot, wan nes, wan polis, wan singa, wan aktres, wan engineer. Yes, wan engineer. Wan engineer stap mekem wanem stret? Mi no save. Si, mi bamgua taem gudfala wok wantaem ya. Olgeta, fes woman president blong Vanuatu, Cindy. Oke, stap kwaet, stap kwaet ol pikinini. Bae mi askem sam kwesten long yufala. Yes. Oke. 11 times 2? 22. 11 times 5? 55. 11 times 7? 77. 11 times 12? 122. Oke, nao yufala kasem maths nao. Traem talem 4 plus 3? Isi ya, oke. Oke, yufala traem hem ya. 2y plus x equals 7. Oke, traem hem ya i luk. 2y hemi 2 times wan namba. Mo 1x hemi 1 times wan namba. Awa! Oke, luk, sapos yufala stap pleple olsem ya, bae yufala no save kasem. Yumi traem bakegen tumoro, a? Yes. Oke, nao ya bae yumi tokbaot ol leta we antap long tebol ya. Ol leta ya. Ol gel, mifala karem ol leta ya go pasem long ol parents mifala bae oli ridim. Stret? Yes. Mis, ol gel nomo? Yes, yufala ol gel nomo. Tim blong helt hemi kam long givim sam stik meresin long yufala ol gel. Be yufala no wari, mifala karem leta ya go pasem long mami mo dadi bae i ridim, mo hemi save talemaot evri samting long saed blong stik meresin ya. I stret? Yes. E, bigfala nidel ya. Bae mi fraetem ya. Fala bebe. Cindy ya i karem leta ya i kam. Wan stik meresin bakegen. Be Cindy kasem evri stik blong Mis, no? Hemia hemi wan niufala stik ya blong ol gel nomo. Cindy? Mami, mami, mi no wantem. Baiso, baiso, mami. No wantem wanem? Tisa i talem se ol gel long klasrum blong mi bae i karem wan stik meresin. Mi no wantem, mami. Bae plati ron, mi no wantem. Bae yu oraet. Luk, bae yu no karem stik meresin ya. Mi promisim yu. Bae yu oraet. Cindy, yu oraet? No, sori, tisa, mi bin dring nogud yestede naet. O, sori. Be afta yufala ol gel, yufala pasem leta long ol dadi blong yufala wetem mami blong yufala o no? Yes. Yufala no wari ol gel. I luk, taem we yumi smol, yumi stap karem ol difdifren kaen stik meresin. Bifo taem we i no gat ol stik meresin ya, plante pikinini oli stap ded bifo oli kasem 5 yia. Yumi sud glad from nao yufala tekem ol stik meresin we i stap kam. Be ol gel, yufala karem wan niufala stik meresin bakegen we bae helpem bodi blong yufala blong strong mo helti. Mi bae mi no karem stik ya. Wanem? Oke, be nao ya, traem tingbaot X mo Y. Oke, 3X equals 9, X hemi hamas? Angkel, olsem wanem? Mama blong tufala smol wan ya, hemi foldaon bakegen. Mifala long hospital nao ya. Hemi oraet? Luk olsem sik ya bakegen. Plis, sapos yufala save kam. Oke. Bae mifala kam nao ya. Ale yufala kam. Mari. Angkel i ring. Hem se anti i go long hospital. Olsem wanem? Wanem i rong long hem? Sik i stap mekem hem bakegen. Wanem i hapen? Wanem i rong? Faenem wan transpot mas kasem hospital hariap. Hemi no olfala, ol pikinini i stap. Bae sik ya i rili save spolem nogud hem. Bae i spolem nogud hem. Bae i spolem nogud hem. Yu stap lisin long tok, tabe yu no kasem gud ol toktok blong hem. Yu wantem save tumas wanem i stap mekem hem. Hem i kasem kansa long nek blong basket blong pikinini. Wan kansa we fulap woman oli stap kasem. Wan vaeras. Human papilloma virus. Be bae yufala save wanem ya, dokta? Oli save winim hem o nogat? Bae hem i kam gud hariap o nogat? Yu wantem save tumas. Yu wantem save tumas. I no gat tritmen blong kansa long kantri ya. Yu no save helpem hem nating? Sapos we mifala i faenemaot eli, yes. Ol mama 35 go kasem 45 yia, oli mas go long skrining evri 3 yia. Be mi sori tumas. I let finis. I no gat eni tritmen we mifala i save givim. Oli no save helpem hem. Be i no nid blong hapen long ol gel blong tede. Sapos oli kasem stik medisin blong HPV, bae oli no safa olsem Elen. Bae oli no safa olsem hem. I gud se Cindy kasem stik medisin blong HPV. Bae tim blong helt i kam blong givim stik medisin long klas blong hem. Hem talem se i fraet tumas long nidel ya. Be mi promisim hem se bae hem no kasem stik ya. Wanem? Mari, hem i mas kasem stik ya blong protektem hem agens kansa long nek long basket blong bebe. Olsem wanem? Mami! Long nem blong Jisas mifala i stap prea. Amen. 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 Mi hanggri. Cindy, ol gel long klas blong yu bae oli kasem wan stik medisin. Anti Elen hem i kasem kansa long nek blong basket blong pikinini. Hem i stap safa we. Bae i gud tumas sapos yu kasem stik ya. Bae i save protektem yu agensem kansa long nek blong basket blong pikinini. Be mami, yu bin promis. Yu wantem nomo se bae hem i gat wan gudfala laef. Yu wantem nomo se bae hem i gat wan longfala laef. Bae hem i no trabol, bae hem i no safa, bae fiuja blong hem i braet. Be taem tias blong hem i foldaon, yu no save fosem hem. Yu wantem protektem hem. Bae yu talem wanem blong mekem hem i luksave? Mami, plis. bakegen. Wanem? Sori, mi kol nomo from se hemi nomo kakae nao. Hemi wik we. Plis, sapos yufala save kam luk hem. Oke. Bae mifala kam. Thank you. Tommy, olsem wanem? Mami sik. Cindy, bae yufala pleple aotsaed ya nomo. Ol famili oli kam, bae yu talem wanem? Nogat wan samting, nating i senis. Bae yu stap olsem nomo, kasem taem we, kasem taem we yu stap dring mi. Famili stap prea se bae yu kam gud, be yu stap slip yet long bed ya. Hat i so. Yu nomo wantem luk man. Yu tanem fes i go long wol. Bae yu no save mekem wan samting, nating, no. Hat i so. Hat i so, yeah. Plis, Helen, mi nidim help blo yu. Cindy! Cindy! I no wantem kasem stik blo HPV, Cindy. Mi fraet long it, Hel. Mami tu i bin promisim mi se bae mi no kasem. Cindy, taem mi yang, i no gat stik medisin blo sik ya. Stik medisin we yu save kasem. Sapos yu kasem stik medisin blo HPV, bae yu no save kasem sik ya we i stap spoelem mi nao ya. Plis, Cindy, tingbaot. Yu wantem nomo se bae hemi stap helti moa strong. Bae rabis sik i no spolem hem taem hemi no olfala yet. Yu wantem nomo, oh. Cindy! Yu oraet, Mami? Bae mi kare stik medisin ya. kasem stik meresin we bae i protektem yu agensem kansa long basket blong pikinini. Ministri blong Helt bae i givim fri long yu. Mi fraet. Wan smol prik nomo. Yu oraet? Role sot bliko antap. Hemi yu nao. Yu no slip gud long naet. Yu stap fraet we yu stap fraet. Hemi taem nao. Bae yu filim nidel i brekem skin. Bae so nogud, bae blad i ran. Oke. Finis nao. Be yu no stikim mi yet? Mi mekem finis. Ya, putum han blo yu lo besaed. Sidaon smol. Might you fever, might head i sore, might yu harem soa lo ples we pinis stikim yu. Bae yu sidaon smol blong jekem se yu oraet o no. Mi oraet. Iven sipos yu harem nogud, bae yu oraet bakegen long 1 o 2 dei. Tangkiu, nes. Ale bae. Mi bin fraet long nating, nao mi no moa fraet long stik. I no wan bigfala samting, no, no. Yu save wanem we mi fraet long hem naoia? Mi stap fraet long stik. Stik meresin bae i mekem se wan kansa we fulap woman i stap kasem i no save spoelem mi. Bae mi no save kam olsem smol mami blong mi. O, mi bae mi go from skrining blong HPV. Sipos oli kasem eli, bae oli save tritim.